Living Torah is made possible by the Print House. This disc is dedicated in memory of Rabbi Moshe Pinchas and Rebbetzin Mindel Katz. And Rabbi Mordechai and Rebbetzin Gittel Mentlik by their families. This program has been dedicated in loving memory of Mrs. Leah Lazar by her children Yossi and Lila Reinitz. על הסלע אוכוך, על הסלע אוכוך, על הסלע אוכוך, ויצאו מים. על הסלע אוכוך, על הסלע אוכוך, על הסלע אוכוך, ויצאו מים. איי, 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 אשרינו מה טוב חלקנו ומה נעים גורלנו ומה יפה ומה יפה יפה ירושתנו. מען האט געבעטן איבערגעבן אז נאך הבדלה און נאכדעם וואס מיר פאנאנדערטיילן די כוס של ברכה וואס דער רבי זאל געזונט זיין האט אראפגעשיקט, וועט דער רבי זיצן ביי זיך אין חדר און זאגן א שיחה וואס מען וועט הערן דא אין שול אויפן מייקראפאן. אזוי ווי מפני א סיבה רעדט מען נאך הבדלה, וואס דערפאר קען מען נוצן אויך אזוינע דרכים אויף איבערגעבן דאס וואס מען רעדט, אויך למקומות רחוקים, רחוקים בגשמיות, אבער זעלבסטפארשטענדליך קרובים ברוחניות, וואס ביי אידן איז דאס דער עיקר, ווארום ביי אים איז דאך די עושים נשמה עיקר וגופם טפל, ווי דער אלטער רבי זאגט אין תניא, האט דאך דאס די מעלה וואס ווי געזאגט פריער אז דאס קען דערגרייכן אין מקום רחוק בגשמיות, וואס דורך דערויף ווערט א קשר און א פארבונדנקייט און א התאחדות צווישן די אלע וואס הערן דעם רעדן, ווארום מ'הערט דאך דעם זעלבן ענין. וואס קומט צו נאך א ענין עיקרי, אז וויבאלד אז דער קשר ווערט אויפגעטאן דורך תורה, וואס אין תורה איז דאך א עיקר גדול ברכו בתורה תחילה, אז מ'איז ממשיך ברכו מלשון הברכה, די נותן התורה אין דער תורה. וואס דארט איז נישט שייכות קיין התחלקות, במילא פארבינדט עס אט די אלע הערער אז זיי ווערן פאראיינציגט אין אזא מין אופן, און מצד דערויף וואס זיי פאראיינציגט א ענין אין וועלכע ס'איז אינגאנצן ניטא דער גדר פון התחלקות. און ויהי רצון אז מיוסד אויף דעם אויף די מאמרי רבותינו נשיאינו זאל דאס זיין אזוי ביי יעדערן און ביי יעדערע בתוככי כלל ישראל, אז זיין א שנה טובה ומבורכת, בטוב הנראה והנגלה למטה מעשרה טפחים, אין בני חיי ומזוני בכולם רוויחי כפשוטו, בני חיי ומזוני רוויחי ברוחניות. שנשתלשלו מהם, און מען זאל גיין ווי יעקב הלך לדרכו מתוך שמחה וטוב לבב, און מען טוט עס אין אן אופן ווי מען נעמט עס פון שמחת תורה, וואס שמחה איז דאך פורץ כל הגדרים למעלה ממדידה והגבלה, ביז וואנעט אז דאס אויכעט פורץ און מבטל די גדרים און די הגבלות פון גלות הפנימי, און די גדרים והגבלות פון גלות כפשוטו, אז מ'איז זוכה ובקרוב ממש ועינינו תחזינה בשובך לציון ברחמים בגאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו יבוא ויוליכנו קוממיות לארצינו במהרה בימינו ממש ויבנה בית המקדש במקומו ויקבץ נדחי ישראל און אז אהפוך אל כל העמים כולם שפה אחת לעבדו כולם שכם אחד ווארום והיתה להוי' המלוכה. כאן המקום אויכעט איידער בגשמיות גייט מען זיך פאנאנדער דערמאנען נאכאמאל בנוגע צו די שיעורים הידועים פון חומש תהלים ותניא, און אויכעט דערמאנען און מעורר זיין בנוגע צו די מבצעים, אנהייבנדיג פון דעם מבצע אהבת ישראל, וואס אין דערויף איז דאך אויכעט אונטערשטראכן דער ענין האחדות, ביז התאחדות אמיתית פון כל אחד מבני ישראל ניט קוקנדיג אויף זייער התחלקות אין אנדערע עניינים, ווי ער מבאר בארוכה אין תניא פרק לב. און דערנאך קומט עס אראפ בדרך אין מבצע חינוך און מבצע תורה און מבצע תפילין און מבצע מזוזה און מבצע צדקה בית מלא ספרים יבנה וחכמיה, און דאס וואס איבערגעגעבן געווארן במיוחד צו נשי ובנות ישראל עקרת הבית של כל אחד ואחד, און עקרת הבית פון בית ישראל כולו, דער מבצע פון נרות שבת קודש ויום טוב, דער מבצע פון כשרות האכילה ושתיה, און דער מבצע פון טהרת המשפחה, און דאס וועט בקרוב ממש ברענגען דעם מבצע הכי גדול, וואס דאס וועט טון דער אייבישטער אליין, ואתם תלוקטו לאחד אחד. בית ישראל. ווי רשי טייטשט עס אפ אז דער אייבישטער נעמט יעדער אידן פארן האנט און פירט אים ארויס פון גלות ובקרוב ממש און ברענגט אים אין ארצינו הקדושה ארץ אשר עיני הוי' אלוקיך בה מראשית השנה ועד אחרית שנה ובשמחה ובטוב לבב קהל גדול יביאו הנה, און ווי ס'שטייט בנוגע צו די גאולה האחרונה וואס זי קומט בקרוב ממש, אז קיין איין און איינציגער איד וועט ניט בלייבן אין גלות, און דער אייבערשטער וועט זיי אלעמען ארויסנעמען בחסד וברחמים ובטוב הנראה והנגלה ובקרוב ממש בעגלא דידן. הרב ווערדיגער, דער אייבערשטער זאל העלפן מאכן שלום בישראל, און זאל זיין שלום פאר אידן בפרט די שלום פון תורה. דער וויכטיגסטער אזוי ווי די אלעמאל פארמאכן א מחנה א יחוד פון גאט און גאט מיט. זאל דער רבי טאקע בעטן עס זאל זיין א ישועה און עס זאל זיין אחדות ביי ישראל. ווי אז מען דארף אז דער אייבערשטער וויל אז מען זאל אליין אויכעט האבן. ער וויל דער רבי זאל האבן זיך א מצליח זיין זיך אסאך פאר יעדן. יא דאס איך האב דאס געזען אבער וויבאלד אז ער האט שוין מסיים דארף ער איצטער פארלאנגען פון זיך אליין פיר מאל אזוי אזוי זאגט מיר די גמרא אז דער וואס האט 100 בעט ער מער נישט ווי נאך 100 אבער אויב ער האט 200 בעט מען נאך 200. ער מיינט מער כלל ישראל און טיפע אידן און די אידישקייט. נו אויב איר וועט אים מער נישט ווי דאנקען וועט ניט טויגן, איר מאנט פון אים אויכעט, דאנקט אים אפ אדער נאך זאלט איר מאנען. איז דאן בהצלחה זכות הרבים מסייעת. און א כשר'ן פרייליכן פסח. א כשר'ן פרייליכן פסח. ס'זאל זיין אסאך נחת פון קינדער און ס'זאל זיין שלום ביי אונז אין לאנד. אמן. און ברכה והצלחה רבה. פאר אידן מיט וואס איך מיר זיך אין אייער באלעבאטישקייט. אבער דאס איז מיין אוי, פאר אונז איז דאס א זכי' צו זיין ביים רעבען. איך בין געקומען הערן פון רעבען א ברכה פאר אונז און פאר גאנץ ארץ ישראל. מיר דארפן האבן א גרויסע, מיר דארפן האבן א גרויסע ישועה. און דאס איז קודם אגודה אחת ותורה אגודה אחת און אלע אלע אידן אחת. גייט אדורך, גייט אדורך, אמן. ברכה והצלחה. Then I went again. No, he said the spiritual dimension. Precious somehow. I had an appointment with Roland. Became a family. Everyone else was astonished. In 1977, Dr. Moshe Feldman specialized in cardiac intensive care. He was present in 770 during the Rebbe's heart attack and was among the first responders. We were in the back of the shul in Crown Heights. It was very crowded. It was obviously it was Shmini Atzeres. And with my children and I were on the bleachers, the old bleachers that used to be in the back of the shul. And all we knew is that the shul was very crowded, the zal was very crowded, and suddenly everyone screaming, everyone get out, the Rebbe needs air. There were about 10, at least 10, 12 physicians who were in the shul at the time, are there to also everyone wanting to assist the Rebbe in any way possible. I went into the Rebbe's room to find out, see how the Rebbe was doing. And the Rebbe looked at me, and was again, it was just the Rebbe and me in the room. The Rebbe looked at me and said, how are things going? So I thought to myself, he knows more about his cardiac status, his physical status than I probably do. So somehow the idea came into my mind to tell him, I still see the Hasidim dancing and singing. I still see people dancing and singing even in the streets. The Rebbe looked at me and smiled and shook his head yes. So at that moment, we did not, when he said, how are things going, I did not discuss his physical status. That was the answer I gave, and that was the answer he was happy with. As I said, there were a good 10 or 12 doctors there, physicians, And most of them, or everybody wanted the Rebbe to go to the hospital. The Rebbe refused. One by one, the doc, the other physicians who were there were, were had le- left. They figured there was just nothing more they could do for the Rebbe. Dr. Richter went into, was able to secure, by one means or another, a cardiac monitor. He liberated some of the equipment from a local facility. And we did hook the Rebbe up to a cardiac monitor. After the other doctors had left, I thought I would also try to convince the Rebbe to go to the hospital. I explained to the Rebbe that we had a lot of cardiac equipment here. We had many things we could do to help here to help him, equipment-wise, but it would still be better to have a full staff and to have even more extensive equipment available in an intensive care unit in a hospital. The Rebbe still didn't want to go. He said, do you see this desk? I said, yes. He pointed to his desk. He pointed to his chair. Do you see my chair? Do you see these books? And each time I said, yes, yes. He said, this desk and this chair and these books have heard the tears and the energy of my Hasidim, of all my Hasidim, and this is the energy that's going to get me better. With materials from the Living Archive, established by the Rohr Family Foundation. Video collection preserved by Benjamin Federman in tribute to his parents.